Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruháng cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rahmánir rahím. Aziya 24 tarík Epril 2025. Yiántu onorár muúntu dase duwá cenelot dase hóbor ainnom. Ekkán óiye de Arkan Press Network, arekkán óiye de Arkan Tribune. Toi hóbor gán óiye de 23 tarík Epril 2025, tuli ainné de aziya 24 tarík Epril 2025 din. Hóboror gán zin leké de, gella háilla azinna thaimor mazé Ruháingga koumor azadilla larái gorédde zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, íba loiyóre zibá Buddhist terrorist group AA asé, íba loiyóre dase bicí bári mukabela óiye. En hoiyóre hóboror gán zin leikké. Te abar leké de Eprilor 23 taríkor din 2025 eri duñijjar thaimor mazé dinor dase 12 baze 40 minitor mazé Arkanor Mondor doine ziyán niki Merulla asé, Merulla faáror hañsá hañsá Ruháingga koumor azadilla mukabela gorédde, azadilla larái gorédde, zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, íba loi Buddhist terrorist group zibá niki AA asé, íba loiyóre bicí bári mukabela óiye. Mukabela íbar babote dase Arkan Press Network or mazé, channel or mazé eri Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá laráir commander in chief asé, Ustad Khaled, íbaye dase report diyé, asiran kenza diyé de giyar mazé, Arkan Press Network or mazé. Toi añárar commander in chief e dase hoiyé de, larái íba dase dinor 12 baze 40 minitor mazé cúru óiye, Mondo uttore, Mondo doine ziyán niki Merulla faáror hañsá hañsá zaga yíanor mazé larái cúru óiye de dinor 12 baze 40 minitor mazé. Larái íba tokriban dase 3 gónta foijjonto larái íba Mog bagi loi, Arkan Rohingya Salvation Army loi mukabela íba soillé. Mukabela íbar mazé dase becá beci Mog bagir torfóttu loss óiye. Ebar aró hoódde Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief Ustad Khaled zibá niki asé, íbaye hoódde Mog bagir torfóttu 23 zon dase mara háiye, 31 zon dase gáil óiye. Yián dase ítara RTPO goijjé de eriya. Sunzeng goríyore. Toi endilla zaga yíanor mazé dase aró becá beci Mog bagi ókkole toitta baindé de 40 cán foijjonto thambu loiyóre, añárar hotár mazé héma hoó de eriya, thambu loiyóre baindé de toitta. Refugee camp ot endilla thambu mariyóre gáñthi yíanor mazé 40 cán foijjonto thambu accíl. Íinoré dase Arkan Rohingya Salvation Army ye mariyóre tosnos gorí diyé. Endilla Mog bagir torfóttuno becá beci mara háiye, gáil óiye, 23 zon mara háiye, 31 zon dase ki óiye, gáil óiye. Toi endilla aró hoódde, añárar commander in chief e Arkan Press Network or mazé zanadde, hoódde endilla añára aró mukabela íbar mazé becá beci kamiyab óiyi. Añárar ARSA r torfóttu dase honóggua fous gáil uddúa no, alhamdulillah, beggún sóiyi salamot así. Endilla aró hoódde añára mukabela íbar mazé Mog bagir torfóttu Mog bagiré mari gáil gorí di baade ítarar torfóttu bicí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, larái sóru saman ókkol añára dase kobza gorí faijjí. En hoiyóre dase Arkan Press Network or mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar Ustad Khaled zibá niki asé, íbaye zanaiyé de eriya report. Te endilla aró hár thaimor mazé hoóde ki, ebarot hoiyé Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief Ustad Khalede hoóde ki, zeto dóilla añárar Arkanor mazé Tairensa koum ókkol asó, onorá Mog bagir loi totaalukot cúri di felo, ítarar loi honó totaalukot nogoríba, ítarar loi, ítarare honó modot nogoríba. Toi zodi tuáñra modot goródde óile, éttor mazé de asé, añára aré iyó goríyum, endilla hoiyóre leikké de eriya. Toi hás gorí tamam Rohingya báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, onora Arkan Rohingya Salvation Army lla beca beci dua goríba dilottú. Allaye de asé ítarare hár mukabalar mazé kamiyab gorér, aró endilla muúntu mukabalar mazé kamiyab gorí faribólla. Arkanottú zibá niki añára zati ducmon Mog bagi ei asé, ibáre de asé hotá félai faribólla, mitá félai faribólla. Onora Allattú beca beci dua goríba. ARSA re de asé Allaye hefazot goríbolla. Zeto dóilla ducmone ducmoni goríbo gorók, alhamdulillah. Onora dekór, 2016 óite e foijjonto no goré de honó zat, honó hókumot, honó parti, honó bagi baki nái. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbar loi ducmoni no goré de. Goitté goitté añárar koumor dua dhoilla bodhoilla gorí ducmoni goijjé saiyé. Alhamdulillah, beggún de asé miti zagói, alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbare Allaye gabi modot loiyóre de asé zitaiyóre kayem dayem Arkanor zobinor mazé dinottú dine de asé powerful ola banaiyóre Allaye nize de añárar Rohingya koumore dehábar. Tetalla onora duattú honódin horai no félaiba, Arkan Rohingya Salvation Army ra dua hár thaimor mazé goríba. Endilla mor tamam Rohingya báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbare onora jane male modot goríba. Rohingya juan ókkol kemor mazé tambur tole onora azzonor acá goríyore de asé, tambur tole boiyóre de asé, nizor life ore, nizor zindigire, nizor thaimore borbad no diba. Arkan Rohingya Salvation Army ye zendilla niki añára Rohingya koumore zinda lacottú de asé ziyata goríyore duniyair mazé deháiye Rohingya koum hoó de íba. Ítarar fúañti sát diyóre onora ducmonore maribólla buli toiyar óiyore niyeli zaiba goi. Yián de asé añár torfóttu aros. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.